واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله استجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. فآمنوا بما أنزل على محمد، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحديد. سورة الحديد. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Makkan sura ɲa ni, 29. Honu ti Madinan sura ɲa ni. بسم الله. سبح لله ما. Hon su da subhanallah konni Alla dangani, yani almunasaba. Daru wo ga sigi noxu be, Alla ti fasini na, فسبح اسم ربك العظيم. Subhanallah konni ɲa ti an kaman toxon ŋa, an kaman be xoren ga ni. Aywa, ke biren ŋa, Qur'ana soran su do soran su, a su na komi digan baane ɲa ga ni. Woni ken almunasaba. Nan katta ke ɲaana, sihana na ke ɲa i digamen di, ken ni, aywa, sihentuwaaxu xoore ya. Alla ti Alla faren da, subhanallah konni ɲa ta an kaman toxon ŋa. Na, yo, harsa ken digan baane ya ni. Mani sabura, سبح لله ما, ho ho ga kammun di, a ga ŋuɲen di, a su da senunde ɲa Alla da. I ga ra ŋara golle be, i ra ŋara Alla komen su golle ɲa. Ken munasaba ŋa, sora su do sora su. An wa ɲini, a wa kuma ŋo digan baane ɲa. Anta seren perekene. Ni ke digameri, li wari ke digameri, digamun ta bana la. Qur'ana sora su gande ɲimini. A do sora be go joppene. An ŋotini, a sun digan baane ɲa. بسم الله. في السماوات, ken ga kammunun di, والأرض, a do ken ga ŋuɲen di, i su Alla senundini, عن كل ما لا يليق بجلاله سبحانه وتعالى. Baka ho maxa ken ga nta siri ta kallankaxu. وهو الله تعالى العزيز, a ya ni nindaana ŋa, الحكيم, a ya ni gemundindaana ŋa. له ملك السماوات. Tasbihu ɲa ni na Alla senundi baka himbe da ga nta xaba gollen di, a do digamen di, a do tahuhon di. Ŋuɲe, ji, a su. Haqiranton xallo ŋa na ti nene ŋa, hokkanton xallo ŋa na ti lahala ŋa. هكذا. بسم الله. له ملك السماوات. Kammunu maranden ŋu Alla danŋa ni, والأرض, a do ŋuɲe maranden ŋu Alla danŋa ni. يحيي. A ti Allahu Taala wo, awa, a ya ŋarindini. ويميت. A ya karindini. وهو. Allahu Taala, قدير, a ya ni, aywa, laniyaana ŋa, على كل شيء, wo ho su wo ka humante maxa. هو الأول. Alla ya ni tunka hana ŋa hon su kaane, wa hana gankaxun xa a ma joppe. والآخر. A ya ni tunka lagare ŋa hon su halle, wa lagaraxun xa nta ɲimine. Bo ke différence ku wa do kutun naxa. An ga na ti ni hana ŋa ho joppan kaane. Mais Alla hana gankaxu, wondi ken القدم. Aha, o di, aywa, الأزلي. Aywa. Ni lagare ŋa, an palle hoto na worni. Nga Alla lagare ganka o kempantay. Al ken ni qidamu. الأزل والقدم. Gannin ke ɲa ni o a ya n bada badan toxo. بسم الله. والظاهر, Alla ya tunkaxun banganten ŋo بالأدلة. An ga na ti ni tunkay. Walla Firawuna xalle me ni kamane, manna koyini. Digan baane ta an da mani taga. Jabu tano. Jabu be ga worni ken ŋa koyini an piti kamane. Alla xallen banganten ŋo, ku taga hosu, tagandantayi ma Alla. بسم الله. والباطن. A ken ŋa ni tunka hukunten ŋa عن إدراك الحواس. Wala, neni honun ta ligini, ɲaxen da Alla wari. Aha, min nuxunen ŋa timendi, min da haxira na tu xoy a go moxo be yimme, n kitte ɲan katay, n ta ɲan kiɲey, an da daxame ɲa tu, la. Alhawasu be go awa, a taga honun ŋa, Alla muxunten ŋo ken su ka xamante ligiyen ŋa. وهو يدرك ولا يدرك. Amma arjanna di, awa kun ŋa walli. Laxara munanu ŋa walli. من لا وجود لذاته من ذاته فوجوده لولاه عين محال. سبحان الله. Kiya sabuni a da Allah faren diga mundi. سبحان من لا يعلم قدره غيره ولا يبلغ الواصفون صفته. Sennaxu ŋo kamane da. Honta laɲirantu ma yimme. Maxankuton da nundi maxankutonde i ma kiɲe Allah maxankuton paxaŋa hina. Bisimilahi. وهو Allahu taala, عليم a yani tuwananga, بكل شيء. Hunni be su ya. هو الذي Allahu taala ni kamaninga, خلق السماوات a yan tagandi kammununga, والأرض a do ŋuɲenga, في ستة bito tummi أيام wucce medi, ثم استوى alhadi kata jumamme. Ken palle Allah hanka ɲoro, على العرش. La arsi kamma, ɲoro lemma gube, gan kabati a ya, koma gondo kutunga moxo be. يعلم ما Allahu taala hontu, يلج kenga worono, في الأرض ŋuɲendi, hure, sogore, nega amundi, jinu benu ga wadi. وما aw hontu, يخرج himbe ga bakka, منها ŋuɲendi, funti honu, dambangu, ado kentana, ado kentana, ado jina watu. وما Allah hontu, ينزل kenga yankana, من السماء bakka kammundi, وما hinne gani, yangan kata gani. Aw hontu, يعرج kenga wo segene, فيها awa kammundi, golle suru, ado kentana. وهو Allahu taala, معكم aw kapangu ngati tuwaxunga, أينما noxu su, كنتم a ga wonunga. والله Allahu taala, بصير a yani dokurandananga, بما ti honga, تعملون. A ga wo ken gollini. له ملك السماوات Kammunu marandengu Allah dangani, والأرض a ro ŋuɲe marandengu Allah dangani, hinu ŋo sagene kata Allahu taala. يولج الليل الموجود جميعا, ho gani hiya, a ɲime, laga kota wo sagene, a kara, a muti, a ɲa senga, laga kota so sagene. Bisimilahi. يولج الليل Allahu taala awa wuro londini, في النهار kiyendi, na ke jidi, na ke naxasi. ويولج Awo النهار kirarondini, في الليل wuron xa hana maxa, a na ke jidi, ken paxasi, a na ke naxasi. وهو Allahu taala, عليم a yani tuwananga, بذات الصدور. A wati sondomen noxo hon su ko homantenga, ho ga wan gundondi, a watu. Anda bangandi wo, amma bangandi wo. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. Bisimilahi. آمنوا Ke birenga an kun nan dume limananga kun kamma. بالله Allahu taala iri Allah be ma dungani ke. A gan kabanan senu. Na hin tahu an sono mendi ke moxo di. Ke an gani mumine toxo ken kamma de. ورسوله, a gan dume, aywa, tongunden kamma ti Allah farenga. وأنفقوا A gan nafaxandi Allah killenni, مما gilli honga, جعلكم Allah yana an kunya, مستخلفين soxadenga, فيه. Wa ken podi de, himbe ga wa maxa. Allah na a hinkinanga, na ɲa khalifanga. Nabure gani, jama gani, hanka gani, tuwaxu gani, himbe ga wa maxa, a gaboyinda loxoye. Aywa, Allah xallen bugadi. Aha. Allah ra ngara ho a batten dari. An mayno, an xaw bakano, hotono walla an batten dari. An gana ken tubane. A gara ngara bateri himbe di, ke birenga an na nafaxandi ke di. An gare ho battendi, hotono walla an battendi. Min haqiqan di Alla ya honi. A ya toxon alwaris. Honda waran batendi, ho wari ken batendi, ho wari ken batendi. A lagarni maniya. Hon su worno ɲeme. A be ho gani hon su yi na toxa maxa. Ranga na ketu bane. Nanti haqiqan di n po he. Hungumen ɲani a warin kite ŋure sisa. Akalli hungumen nan na ke ya ɲa. To manna ŋa nta ke ɲaana. Aw ku konni ke ɲa sabuda. Kitiran xotaxun do baqilaxun do xutunganaxu yimmen tay. Himbe ga wa maxa, a ɲa tuwaxu ya wo, a ɲa nabure ya wo, a ɲa hanka ya wo, a ɲa jama ya wo. An ni ke xallen bugadi. I ke ya na a waran kite ŋure sisa. I ke an ti xa na an ni kuwadi. A du ke na kan banga de. N kun xallen di. A kara ko sisa albatin. An wa Alla wali na kina ya. An na kinni an men taga honu kuyayi. An ga na kina an xati dunke. An da xatin soni, an da yamari ɲa. An da xatin soni, an da sadaxan bugundi. An da xatin soni, an da kuyinde ɲa. An ga ma kina an xati dunke xa, an da sadaxan bugundi, an da yamari inde ɲa, an da kuyinde ɲa. Yani, an ɲa na hanadi. Wala sere ga nda famu, ke ni n ke kite ɲa wure. Alla yime ti kundunŋa. A tila nanti ni kuwadi. N ga wa kinni himbe, a su ni ɲime yi. Hungumen ti n kun pondi, an ga du ken ko na ke banga de. Wa an kan kabana famu, anta mustakhlifun fi. I ra ŋara yere hina. Ke hi yimendi. Ke bira himbe ga li gollen kamanda, n da ŋari n da n ke golle hina. Himbe ga lara, an na ko ne ke ɲa de. Ke ɲa na an bugu halle, an na toxo liŋu kita. Alla ku konni ku sabura an na famu ke moxo di. Awa, xutunganaxu ɲimmen nta, baxilaxu ɲimmen nta, فلا ينبغي البخل بمال الغير، بل ينفقه في الوجوه التي تنفعه في المعاد. Bisimilahi. فالذين A ti yemmu benu, آمنوا kun ga tonŋundi ke moxo di, i gara moxo be ko tonŋundi Alla di faren ŋa. منكم gilli an kun silaminu di, وأنفقوا i gara nafaxande ɲa, لهم أجر baraji wo kun danŋa ni, كبير aywa, ken xoren ni de. Baraji xoren wo kun da, ken ni korondi ɲi kata Usman ibn Affan ya. Basana digamu be hay joppene sisa, i yanqa في غزوة العسرة، يعني غزوة تبوك. Da Tabuk kuren paxati. I da kure be xiriti xotan kuren paxati, i yanqa ken paxati ɲa. Ke biren ŋa, ke waxati Usman ibn Affan radiyallahu anhu, a ra golli xoore ɲa. Golli xoore. Golli xoore. Ke kure, aw riwaya ɲugo di, Usman ibn Affan radiyallahu anhu, a ro wujine ɲogome, a ro kelli, a ro tanɲere si, بأقطابها وأحلاسها وأحمالها. Ken ŋa ni duranpi xari. Sin suri xirixe, a ri xarabe. Ɲogomen suri xirixe, a ri xaba. Bal ke ɲimeni likay koy. Wujine ɲogome hage, a xirixen da xaba. Ma tanɲere si hage, a xirixen da xaba. Golle ɲandi, nga su, ra su moxon sura naltay. Ken palle, a ro wujine dinari di. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ga ra moxon konne ɲa na xalisi ke wara wure. Allah fare ɲa a wa yilla yillana. A ti, ما على عثمان ما فعل بعد هذه. ما على عثمان ما فعل بعد هذه. غفر الله لك يا عثمان ما أسررت وما أعلنت وما هو كائن إلى يوم القيامة. ما يبالي ما عمل بعدها. هكذا. A ti Usman, an na ke golle ɲa halle. Hoho ntan kama golli bure xari. Yani, an ga na hoho ɲa ke halle hontanŋa. A ti Usman, a ri na yahanda an gundonŋa, Ar na an golle bure ɲa ha, an ga na bange na himbe ɲa. Ar na an golle bure ɲa ha, golle bure be na wutu lenkiya, kata laxara kota an ga wori himbe ɲa, ar na su ya. A ma ɲimeya. Lenki halle, an ga na himbe ɲa hontaŋa, an ga ra golle be ɲa gundondi nan dangi, ar na yaha. An ga ra golle bure be ɲa bangay nan dangi, ar na yaha. Na wutu lenki kata laxara kota, an ga na golle bure su ɲa, ar na yaha. A ma ɲimeya. Ho halle, donc Usman a sirente ŋo yere xana. Xalifa xorun naxati yugo wa ni, tammu be ga ɲaxali ti arjanna yi, riwaya ɲi a ta xo kendi. Wa ke golle xa da a sirende xari. A yan ti, himbenu ga ra ke golle ɲa, لهم أجر كبير, Alla nti sirende an barajen xoreni. Ke ma ɲime. Wa sunna dunkonu itiqadindi, Usmana wo kun maxa yera. Amma kuntana, wona Shi'a ɲugoni wono, parce que Shi'a mbe wa konni, ba sisa i ro moxo siri, i wo o debundi, i wo jamanundi. I xa ho xempan kiɲante ŋiri daxaran xarendi, komi kenga wo diga kille suri moxo be. A ho telemunton xawidi, ho suru ŋidi. An ga na sehen koni, an na su koni. I su nta katini ti guma bane. Nga honu widi Usman toxon ta koni kunjondi. I nta Usman pidi pelew. I nta Umaru pidi pelew. I nta Abubakar pidi pelew. Ali bane. Wa sunna dun konu marige ti kenga. Inda ahli sunna, Usman, ko ŋa da xere xere gabe a na da, ni sahaba kunu ŋa bane hede, ni xalifanun naxatandi ŋa, awa, nta xew xalifanun naxatidi ken bane hede, ay, xere xere hi gabe wa da, koy kudi menu. رضي الله عنه وعنا به. Sere ga ra ho ho ɲa, o na a ɲa i xalle ke yime, al Islam, o na a ɲa xalle ke yime. Alla faren ga ta da na o tullen ke ma duna ga giri, an ga na ho ho ɲa, ar na ya haga. A ɲi ga ra ke ɲa, a ga ti ginda an ga ra himbe ɲa nan xaso a gunura bange, Alla ya hadira, ke ma ɲimino. I xalle ni mani? N ga ra sima hinŋo do Alla faren diɲe. A ke sahabanun di gaboye, a ya na Alla faren le ɲaxaru hilli kaguma. A ga nta yaxille ma baka. Bane ŋa na kara. Hotana i kinne. Alla faren le ɲaxari ɲa maxa. Ken ga kamaxa ɲille. Alla faren na hotana wara kompendi. Alla faren ga da ke ɲa sere be da, sere na mani konni ken da harsa. Ke ɲa sabuni i da xiri ti Zinnurayn. Usman, Alla kom xore ɲen. Alla kom xore. Ken ni sunna dunkonu itiqadin ŋa akbaren. Baraji, bo ke xoni, ya haye ke, ho danginte, ho rinte, Alla faren ga da ke ŋa moxo be, ke ŋa Usman xere xerene. Nga Alla ga ti, فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Aya ɲa ŋa Usman ya di على قول. Ma ken ta Usman bane xere xerene. Sere wo sere ga nda na haxande ɲa, i kita hondi, Alla jatin sabura, ke baraji xore me ŋo kinna ŋa. Alla ga ti baraji xore be wo nafaxandanun da, en tant que i ga ni muminanun ŋa, ke ŋo kinna ŋa. Bismillah. وما لكم A ti manna an kun dangani, لا تؤمنون a ga nta tongondini ya kahirinu ku, manna a ga tongondini ti Alla yi. والرسول, a ga na ɲi faren ŋa, a wo kamana a ga xiri, ko sabura a ga n tongondi, a ga kaman ŋa. Alla faren ŋa kamana an xiri, manni an ga ta tongondi, man sabura. وقد أخذ ميثاقكم A bati a rigandi a ga lahidu xoten ŋa. إن كنتم A ga nda ɲi مؤمنين. Awa tongondane, lahidun kina ga yi. An ga na tongondi. Aywa, lahidu be gono nan xaso في عالم الذرة. ألست بربكم؟ قالوا بلى. Ke lahidu seren simme ke ŋa de. Ke lahidu wono, Alla faren li jin saxu ken sana ŋa. Ke bira xa tongondi. Bismillah. هو الذي Alla ya ni kamanin ŋa. ينزل آيات A wo ayanu yanqandini. على عبده. O ke be hake na du sura ke lagarun ŋa. Na lawar إن كنتم مؤمنين. Kini Umar bin Khattab رضي الله عنه. A silamaxun sabu ɲugoni ke. Ken na silamaxun sabu ɲugoy. O da, o do ma ko nan dangi. Ntarna gillo ni yere. A ra ɲi papier be wo i axi yaxare maxa. A gari nanti worni a ri i kina kari. Donc ke papier ke sahante ɲa di. Na wutu sora ke na lawara in kuntum mu'minin. A ga ra wari. A ti nta kinne hina, wa ya sobinteni. A ga yanqe na lage a ra kini a ga ra xara. A ɲa sabu. An xa na ɲi a moxo soronte ɲa ɲi ken paxati ŋora Alla faren kari. Killen di xora ku moxon ka da. A ra do no ŋa Alla ra hiɲe ke moxo di. An ga na ke hay sabbaha lillahi ma samawati wal ardi. Na lawara in kuntum mu'minin. A haytan paxaren ŋa bi tadabbur wa tadqiq. Alla bani naxu ke ŋo famina di. Alla faren faraxun sabati ke ŋo famina di. Qur'an ni Alla kitabe ɲi ke ŋo famina di. Himbe ga wa maxa, a ga wa maxa moxo be an ken famina di. An ga da xeeri ɲa na habe ga wa an ken famina di. Tuubin balaxu yimmen tay, kahiraxu yimmen tay, an ken famuna di. Nan xaso an da lahidu ŋutu. Alla faren pay, a guma nan xiri kata ke lahidu. Donc, wajunde ɲime koy, bo wonta halle. Ke sabura kara, ke wutuna hay. A tuubi, a ga ɲama na himbenu kari, a tuubi ku ɲime maxa hina kata bilo ken Alla faren ŋa, kindi kunda tini Alla faren ŋa. Omar, khatir. A masiban xoore ɲi Makka. Peso kana hinga. A rinte sahaban do Alla faren ŋono o kombendi. Yalla xen katu. I da hay tukon to Omar. Be su kanu. Alla faren de xaranŋuni. A ro xeeri ga na gari, o yere. A ro bone ga na ge, a ginda gari, o wa sagane. Xaranŋuni. Ken ko danga sere be o ken koni Umar ra Makka, ken kama nan sago de. Ni ken wure ni Alla faren ɲan saga. Bal i ɲi ga gemari xama Alla xenŋi. A ro ken da ɲi Alla ra a sondome n kanda, a sondome n Qur'an. Bismillah. هو الذي Alla yani kamanin ŋa. ينزل آيات Aw aya gabe yanqa yanqandini. على عبده I kome mawlamini kamma. بينات I bangantenni de. ليخرجكم Kuda i nan kun bugundi. من الظلمات Bakka kahiraxun bitenni. إلى النور Katta tonŋunden noron ŋa. وإن الله Allahu taala. لرءوف A yani moxo moxo in tunkan ŋa. بكم Ti an kun ŋa kiɲa sabu ya na ga bugundi kahiraxun di katta tonŋunden ŋa. برأفته ورحمته. A yani hinnanan ŋa. وما لكم Axa tonŋundi halle. Manna axa dangani. ألا تنفقوا Axa ga nta nafaxandini. في سبيل Allahu taala dinan killinni. ولله ميراث Xaratu kammun xiyen na Alla ya dangani. والأرض A ro ŋuɲen xiyen na Alla dangani de. Alla ya toxon alwaris. Yani, sisa a tanda anni ira ŋara yere hina. Ken wurini an ma ino ho walla an palle. An ga na bugunu himbe ndari, ken palle himbe ndari, ken palle himbe ndari, Alla garni maniya. Kota be sora de. Ke biren ŋa koni ke wutana ŋa fil haqiqa. Ke yongo wutini hungumen kara halleya. Kera wutu ke karante balle be su ganda karaga. Himbe ganta kalla al akhir. Ke biren ŋa kingene ke wutana ŋa. To sere ga na ketu. Nanti himbe gari awa, ho ŋarin kite ŋure, a ti na ɲa kundu. An da tu xari nanti, ŋo ke wallin lemun kane, ŋo ke wallin palle, ŋo ke ɲaana ke, ŋo ke ɲaana ke, a tanda i ka toxon alwaris. Ŋa digana toxo, a ke ɲaana yere. Ke bira ke suni huwaye, islami ŋa na ke famu, aw kutu ŋa na xum bakandi, na bakela xum bugandi, na kituran kota xum bugandi. Bisimilahi. لا يستوي من Ke biren ŋa yemmu nta ɲoro lemaxunu. Kin ɲim awa an kun silaminu ni. أنفق Xo benu ga ra aywa nafaxa ɲa Alla killen ni. Na ɲi Makka wasayen ma ɲa. وقاتل A ga ra kafirinun ga ja Makka wasayen kane. أولئك Ku hananu benu ga ra ku gollu ɲa. Na awa jihadi ɲa ti ɲonkindi na buren ŋa. أعظم درجة Wa an xora daraja yi, من الذين dina yemmun ŋa, أنفقوا i ga ra nafaxa ɲa, من بعد Makka wasa halle, وقاتلوا a di i ga ra gajaŋe ɲa Makka wasa halle. وكلا Nxa, hanandu la, awa hillandi. وعد الله Alla ra baane su ɲina, الحسنى aywa, ho siren ŋa de, ŋen arjanna yi de. والله Allahu taala, خبير a ya ni yingaana ŋa, بما ti ho ŋa, تعملون a wo ken gollini. Kibira ke su ni, qaida ɲene doro honu nta bana. An ga ti hon su n bana doro, an da killen ŋa da. An digamun nta gilli ken di ga wo me xosono. An digamun ɲi me wo me hankana. Ken qaida. Sahabanun pay, Alla hay ga di taxandi hindoy. I xa suwa toxondi sahabanu. Sahaba xo martaba ŋa su da. Mais hay ga ti Makka wasayen kaane, himbenu ga ri golle lo dina, i na bure lo dina ke raqen ŋa, ni ɲonki la raqen ŋa. Kun nan pasu Makka wasa halle, sahabanun di himbenu ga ra i ɲonki la raqen ŋa, a ri dina, a ri na bure. Nxa bari, a ti be su xallini maniya arjanna, ken xoni yusu da. O su ndaro arjanna, gollu ŋa paso me moxo be, arjanna nkanu xa paso me ke moxo. Ila kumunta bana. Wotini kuda السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Aha. Alla farandi kuɲa haqendi. لو أنفق أحدكم مثل أحد ما بلغ مد أحدهم ولا نصفه. Mana lahingo hinga waxati be, an ga nda ɲa ken paxati, ken ɲa na hannan xora, dinanta katta kane. Ke waxati silamaxu lahini demande xerexerente ŋa, ti naburen ŋa, a do ɲonkin ŋa. Alla ra sabu sere lo kudi, i da be su hiriti ken ŋa. السابقون السابقون أولئك المقربون. Bisimilahi. من ذا الذي A ti kan ɲimme baneni. يقرض الله A go Allahu taala sumunu. قرضا Sumen ŋa. حسنا. Ken ŋa ni sume sinen ŋa. Yani koni naburi lon Alla kille laxen ŋa. Ŋa du ke. A wotini Allah subhanahu wa taala. Moxo yugonu wa maxa, Alla ntuwanu ŋotini ken da, التنزلات. Wa kini ken aya ɲugoy. Ken wurini mani ni du yanqandi, nan bugi Allaxundi, nan bugu an na gamundi i bannaxundi, nan bugi laniyendi, nan bugi naqindendi. Na ɲanqa, na ɲanqa, na ɲanqa, na gemuti moxo ya, moxo be o ga ra wa famunu, o ga nda ken famu na ɲa o ya na hannari. A na ke ɲaana adamarenmen baane a da, wara ɲa Alla faare ɲumatonun baane a da. Ken palle ke ɲaana andi mujumu ɲaana ta hana a do xifaru. Alla yani komun marandanan ŋa a di i kitira honsu. Alla yani komun do i honsu taga. Alla ɲi lenan kupene komun di i honsu di. A yani naqindanan ŋa, a yani kundanan ŋa, a yani wurgindanan ŋa. Ken sikkanta. An ga ɲa sere su ya. Nga hage, a ri du yanqandi, ni du yanqandi, ni du yanqandi. Ma wi du ɲaana har baanen ti maxa, ni du ɲa korinten ŋa, ni du ɲa muflisu senkeɲa yemmen ŋa, nanti xarin sumu. An go sikkanta ri, a sumundanan koni, wonta ke maxa de. A ra ke ɲa mani sabuda. Na habe ga wo nafaxanden ŋa fi sabilillah, Alla killen di. Donc, komen ga na ya to, an ta raxe walla. Bon, ke ɲa sabu ni. A ga ra ko, n da waran kitten ŋure. A ra kanda, an ŋo kalla na to n giya maxa. Bon, an ga ma katta ken famunu, a ti ke biren ŋa n sumusa. O sumen xoni, ken ŋure na wo tugene. Nga tuga moxo nga. فيضاعفه. A ti Alla na a jidi sumundanan dangani, na ɲa jidiye gabe ya, a na ɲa 10 ya, ho baane, a na ɲa 70, ho baane, a na ɲa 700 ya, ho baane. A na jidi hoyi me taga honta ken paketo. Ke biren ŋa sumundanan xoni, A go tugine bane. A worono do ke laxen ŋa. Kille makiɲa an da ko, an ga nda ya tugana ŋo ho kapay. Alla ti komun na maxa riba ɲa. Ay mi haygara a ɲa ke. Parce que n sumu ŋa nda ya tugana ŋo ho kapay, wala ken riba ɲi. E man sabura, Alla ma ti o maxa ho ɲa hina, ay me ga wa ɲaana. Nga fil haqiqa riba he. Ay Alla honi an xalle ke ya. Parce que a tuyinten ŋo, komen do i kamaɲugon naxa, riba nti ro me naxa. Parce que komen nabure, a do komen ɲimme, a su ni kamaɲugo ɲa hoya. Wona taga ken qaida kamma. Xarin sumu ŋa tugana, ŋa nda tugana ŋo ho kapay. Donc ke biren ŋa, Alla a ma riba riga. O do hon suna ya hoya. Ngara xanuwa, na haxande, na habe ga way, a ra koda, no wala ngaladi, o ga baka ta ken famu na sumi ŋa sa. Sume siren ni mani ya, sumen xoni ni sumen ŋa, mais sume siren xa. Tuwanun ti sume sire. Juku dantanu wono, ku ŋa na me ɲi, ke ɲa wo xilli sume sire. Ke ŋa na me kitari su, ke biren ŋa sumen suro ya timme. Ku ŋa ma me kitari himbe nda kuma, ke bira ken paxe wa kuma na suronta kuma. Hana hana, a na ɲi nabure ke me ɲa halale ŋa hina. A hillandi, an pay nabure be a wa kinni Alla yi, a na ɲi ho kallaŋunte, a maxa ɲa ho bure, honun, hon kinni Alla yi, n xa inta ho sire kinni Alla yi. Kimira ken worno a do sume siren timmayin naxa. A sikkandi, an ɲimme lahingo himbe de, an na ken kinni Alla yi. An naxatandi, himbe ga wo hatagine moxo siri, moxo siri, moxo siri, na kini kenŋa. A karagandi, an na hugundi, an katu dangen suyi, an gara wa hugundi sumiyana di, sere maxa buga sera, an na ken dabari. A tumundi, maxa kama ŋarati a halle. A ɲerundi, maxa toro a halle. A segundi, a na ɲi an da ɲa Alla jatin sabura de. A kabundi, du koyintaxu maxa ɲaya, a ɲime maxa laxami, maxa ɲaxa nanti seru na wari. A tamundi, an pay gara kebe ɲa kundu, keni jukku siri a su timmadi. Wa an da ɲi xa nabure ke me xana gabo moxo wo moxo, an na nexay, maxa kawa gaboyenŋa, maxa kawa i nanti nke katta ke ɲana, halale ɲani, na awa ho sire ɲani, ɲimme lahinŋayi, nda kini himbeyi, tonŋu tonŋu ke a lahinŋayi moxo siri. Aywa, sere ma buga sera, ntar na warati, ntar na toro, nda ɲa Alla jatin sabura, ntar na ɲa du koyintaxu yi, sere nda mukinŋa, o kesu sirenni. Nabure ke xa ganda gabo moxo wo moxo nan ka huku jukunuya, nexay harsa. Maxa ɲaxa kudi. Kebira kutta mi gada meɲi. Gori banendi, an pasanŋunta na million kini, na ɲi kutta mi banen ta di. Walma na ɲi kutta mi bane wa ko. Alla gati himbe sirenni. Himbe na ɲa ke moxondi, ke ɲan pasanŋunta, hari ke ŋa na loxo. Nga kabunda kitari, ken pasanŋuntaxu ŋono, segu anda kitari ho sirenŋa, ken pasanŋuntaxu ŋono, ɲeru anda kitari ho sire, ken pasanŋuntaxu ŋono, hari bane a ganda kitari ho sire, ken pasanŋuntaxu ŋono. Amma ganta waratun koni, ken ŋo kuyen barajen bonondini. Na tora halle, ken ŋa barajen bonondini. Golle wo golle, an ga na ɲa halle, an ga na kabayi, golle ke bono. Bisimilahi. Rasulullah, an ken na kotan simma. Ke kotan ŋa na mumina yugu ŋari, ar mumina yaxaru ŋari. I noronu ŋo terene, i jondi. Ke laxara kotan ŋa. Noro ŋo i tayumbanŋu ŋa. I na ti dangani an ku ɲaxaliyen ŋo, awa lenki kota keni. Ken ni maniya? Arjanna ŋorunu ɲani. A ro a di, a wara laxo ŋo wurunu. Arjanna ku sanga sunu da yi tunguri. An kun ni dumanu ya. Aywa, arjanna keni. Ke arjanna, ke tigi tigi, ke yani taqen ŋa, al-azim, ken xoren ga ni, ke simme ken kota ŋa, ken arjanna. Digame ko Allah fare, awrini be su simme ken kota ŋa. Keni biten kota ɲi, nga mumina ken kota a di noronŋo meya, awan kane, awan tayi mbangen ŋa. Ibn Mas'ud wotini, Abdullah bin Mas'ud, a ti laxara kota, komen gollen laɲira, ken me xurayan kinnaŋa. Ba sirat bitiŋeni, an ga nan kiten manta wali, a moxo xase. A moxo xase, a misonta yaxaɲinten ŋa. A moxo xase, a raxen na li kahaga. A moxo xase, 3000 sine yani. An ŋa kotin takene 1000 sine. Nan tere kotin kamma 1000 sine. Na kotin ɲanga 1000 sine. Kisa. Allah wa ko nda Qur'an ni, وإن منكم إلا واردها. Sere honta ga di ma ken ga ro jahannaba di, yani o dangi ndo sirati ya, sirati wo jahannaba ya kamma. An ga dangi don pongi ŋa, allo hangendi. Donc dangi ŋa do ke ay kata arjanna. Himbe ga ntarno arjanna, ayo kun yere na di. Ko mun ga nta bana moxo be golle di, dangi moxonu ŋo ni ke moxo di. Dina me. Ibn Mas'ud a ti ho xurayen na kine, koy tamaro tinŋe gilli, gilli, gilli. Ho xurayen na kine, koy awa seren siga haqe. Na wutu tamaro tinŋe ŋarini na la wara ma doro ɲugo a goda bane haqe. Xurayingo, gollungo me kane moxo be. Ho xalle, a na komi tayi, a na kara tayi, a na komi tayi, a na kara tayi. Qatada ti Allah faren da koda, a ti muminanu yogonu ŋono, i noro ke kotayi, awa mbaka Adini, nan diga Sana'a. Sana'a do Adin, guso Yaman jamani ɲa di, i do me naxa a gabeni moxo siri. A ti honu xa wono, ken xalle a xurayen nta hoho walli maganta a ta sawran bane. Ala kulli hal, ku su xono dangini, ba dangi moxonu nta bana, i go dangini waxati be noxondi i nta bana. Bisimilahi. A ti keni kota n xayi, ke kota munahaxi yugu ŋotini, a do munahaxi yaxaru ŋotini, yemmun dangani, kun ga tonŋundi, xaro dugu. Ono bitan kumu, a ga noronŋa. Parce que kun xalle, noro ŋo kinni o suyi dome. Basa duna di, o so sallini dome, o sumun dome, i ti kundunŋa. O wara hiji dome, i ti wo jakka bugundini. Ja, ja, i ra ɲa man sabura, annafaqa. On kisi islaminun toranŋa. I maxa ɲexodi, i na salla yo ganda kara. O ni xiye ŋutu, i no xiye ŋutu, o ri na me yaxi. I go himbe ɲana kahirinun ŋa, o na kisi kenŋa. I ra ɲa kenŋa sabura. O komi, sere wo muku komu, a ga nta muku Allah de. Mama dogo be, ŋa ŋalama dogote de. Ken sabura laxara kota o ganda wundi xari, Allah na noron kini o suyi dome. Wucce ganda ɲa bane, i kun xallen ŋo kalla. Aw kalla pep. I na ti silame surunda, xaro dugu, o no bitan kumu a ga noronŋa. Bisimilahi. Silame surun na ti awa nafiqinu dangani. An kun nan sage do a ga halleya. A ga na noro mundu nonŋa, an ta ligine ku xallenŋa de, xa sage. فضرب. I ga nda sage ti wura awa, xurey kumuranga, i na xusa ga katunni, بينهم i do mu'minanu naxandini, بسور ti kobi gille gille ya. له باب. Ke kobi, laqqe yugo wa yi, باطنه a noxon banŋenga, فيه الرحمة. Silami surun banŋe hinne ŋoronunga. وظاهره A kobi ke xoron banŋe, ku ŋa ru noxu be ya. من قبله Al-azabu, yangan xate ŋo ken tangara di. Ke na ɲime. Na haxin do xeerin pate. Na haxin do xeerin pate. Ke ŋa ɲini sigen birandi ke kane. فامتازوا اليوم أيها المجرمون. Alla wotini on sujudi. Ibra muna haxillanta sujudi non xane. Ke da xa diga arjanna, nooro ŋo kinni be su ya. A ke da himbe xallenga me xalase yi ken nooro ŋo kalla. Xa sage an diga kumu, i ga sage bane a ko bin sigiro menaxa. Muna hagen do xeerin pati. Ndenga. Sere ga ho gena Alla jatin sabura. Ho ga wo sere ɲana muna hagiya. Muna hagin jukku ngani ho ya Alla ra suko Qur'ana di. ومنهم، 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 ومنهم, a ra su koni. Harsa sura banu halle, a wi hinu ɲugo konni kendi. Bira Alla ni konni mani sawura, silami muna haxin jukkuntu, an na bugan pinundi. An ga ma buga de doron simme ke kota de. Kota worni an bitango kalla, an ga na tangora a tigindi, komi ŋo sikki an do hosurun naxa, wa an ta me wolle xara bada. Aw gilli munaxi a jikko burunŋa, an da siha aw garana. An da ɲinan kini awa soxini. An da sallini wanco hatankalle. A bane gani a da sallini. Awa golle su ɲaana, du koyintaxu ɲaani, ou bien serun na wari, ou bien serun na mugu, ou bien na ɲa nan kisi, serun na maxari ɲexindi. Xalas, i nta hohodi. O na ke ɲa, o na ke waxati ɲa, a na dangi o laxiyana. Alla daranti maxa, Alla faren daranti maxa. بسم الله. ينادونهم. Ke biren ŋa i wi gangunu. ألم نكن Yalli o ku ma ɲi, معكم o ga ɲi kapaxa yi duna di, o ɲi sallini do me, o ɲi ra hiji do me, o ɲi batini do me. قالوا Ke biren ŋa silaami sirun na ti dangani, بلى naam, a ɲa kundu ŋa ne. ولكنكم Nxa sa an ga ɲi nan kun ŋa. فتنتم A da an ku, أنفسكم a ga ra ga du jarabi ti munahaxu ɲi. Wala kiɲa na ke kiɲa ga yi. وتربصتم, a ga ra rawangandi moxo buren tangi ti silaaminun ŋa, a ga sikkante ɲi silaamaxun dinan di. Wa na ta garanton da ga marasa, a ga bire ke moxo di ma Alla hinga wurna ga hinga ni kallen ŋa, ke na ga bira moxo. الغرور, seytaane marasandanan da ga marasa, ti Alla muɲiyen ŋa, a ra noxaxun ŋa. Ke biren ŋa, o keni a jukunun ŋa. A hay ga sage honu di. O ma ɲi do me duna di ya, o hin su bane de, naam, to ŋini. Nxa himbe ga ni de, himbe ga siri ke da ga kita. Ke biren ŋa a sabun pay. Munahaxu ɲa ɲa ga di. تربص بأهل الله. Nan taxu na Alla komo suru ɲaguyen dugu. Ni hin bonnen dugu, o n taxu na ke hay kenne ya moxo be. Hillo. A sikkandi, a ga sikkante ŋi silaamaxun, a ga wadi nxa, a ga saxunten tay. A naxatandi na ta garanto ɲaana a ga marasa. Alla ga ndi xallen ko, ay haqila tana an kuma ken do ken ta bana. Alla faren ga ndi xallen ko, moxo tana wa ga maxa ken do ken ta bana. A ga bire maxa go kalla ke moxo di. Ibra ku banen bane, i go sere be di, na xen juku ŋa ndi. Iblisa na marasa. Alla ni muɲana ɲeyi, Alla ni noxe ɲeyi. Xa ma konto de. Alla muɲen noxondi, a ra noxaxu noxondi, Iblisa kiɲana an sagondi. Tugu gande hoɲa ba. Har banen tay. Nani Alla kuma na muɲiya noxe ɲeni. Bismillah. فاليوم, ke biren ŋa lenki kota ŋa. لا يؤخذ فدية. I nta ri maxa ŋa saderiga. منكم. An go munahaxinu ya. ولا من الذين. I nta ri ga yemmu ŋa, كفروا. Kun ga kafiraxu. مأواكم. An kun do kafirinun su taxu dingira ŋa, ken ni yimbe ŋa, هي yimbe ke, مولاكم. Ken ɲa an siritaxayi. وبئس المصير. Lagari noxun bono, ken ŋa ɲa yimbe ŋa. Munahaxin xoni, a bona maxa de. Munahaxu a bonta honsi. Alla wa maxa kutuno daiman, nan ta yan bona. Ta ya to dangani مذبذبين لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. A ti wo yille yille ne. Kahirinun ti dambini kati duya kun kutunte ŋi di. Silaminun ti dambini kati duya kun kutunte ŋi di. Ken na hanan loxo. Ɲa hoyi, an ga ni himbe xoni, ken kama ni telango. A hillandi, an ma nu tabbini salli be, a do sumi be ya, a do du silamaxu be, tumme tabane. An nan telingu an kahiraxu noxon bane ŋa tabane, ken na hanan kamma dina ke moxon dambe ya. Ni munahaxu, an tar na nuye goni, xomi kahiri xoru, awa, laxara xa hana an ta xenta kendi. Bismillah. ألم يأن. Imam. ألم يأن. ألم يأن، ألم يأن. للذين. ألم يأن, yalli a ma baga yemmun dangani wa? Aywa, kun ga tungandi, yani ke yanqa sahabanun xibarin ɲa di. Alla farin ɲi masa رضي الله عنهم. A ɲa waxati ya, a ra ɲi, aywa, hinu ɲaxara sigi honne. Aha, hinu ɲaxara sigi honne. Aywa, i ga ɲi moxo be, naxani site be ga ɲi di, a do du kinne be ga ɲi di, aywa, honu lahu kendi honne. Parce que gabe wono, hinga na xoto, do jonkoyini Alla yi moxo siri, moxo siri, moxo siri. A ga nda new, aywa, an ga ɲini honne bakay. Ke sere mono. Bon. Ken paxati ɲeni, Alla da ke aya yanqandi. A ti yalli a ma baga yemmun dangani wa آمنوا, kun ga tonŋonni. أن تخشع قلوبهم. I sondomun nan toxo dumini Allan kannen ŋa, Alla hin konnen dangani, ken ma bagi da. وما Yalli a ma bagi da i sondomun na maxa yanqa honda, نزل Alla ga ra ken yanqandi, بالحق gilli Qur'ana tonŋun ŋa, naam, ken da bagi da de. Aha, yani, Allan kannen do maxa yanqa i sondomen da, mumina siren da, daiman maxa ho bugu ken ŋa. An xaba mumina siren da, an nan jonkoyi an pin su di, Allan kanni a do maxa yanqayi. An xaba mumina siren da daiman, an na ho toxono, himbe ga ma baga an da a mumina xondi. A ga nda new, an na Alla kufa da de, na ho ka hayi, a ɲi ga n xoto a ya na newndi. Ken na maxa ɲa sabu na an patin karan kamma. Honu ɲi ga ɲa ke moxo di, ŋa i suhe de, i suhe. Ken ɲa sabu ni Alla ga ma i jaragi. Bisimilahi. ولا يكونوا, a ti, awa, i maxa ɲa xo yemmu moxo me, i ga ra kitaabin kini kun ŋa, i kaane de, Yahudiya do Nasara moxo me, i maxa ɲa kundun ŋa de, Alla faaren ɲomotono. فطال, a ti ku ɲa xa moxo, wuccen ga lato, i di annabi ɲimmun naxa, i sondomun lagari kawana, an taxa moxo moxo no Alla n pinda xari. Ke biren ŋa jaman po gabe gilli Nasaran do Yahudiyan ŋa, ku ɲa diinan bakkanu ya. Ke biren ŋa ki iri Alla faaren sahabanun kiyen di. Ke bira hake ke ya ko ni yumatun su da. Aha. An do hilla to moxo moxo, ken na maxa sondomen kawandi de. Himbe ga koni sahabanun da ni sondomun surondi, ken pobane yana an maxa yere. Alla faaren ti, Alla ti. Donc, himbe go mun islam maxa daiman, ken ni sondomen kanuye, sondomen maxa yanqaye, jonkoye Alla yi, tan su ka humanten ŋa. Ken ga na ɲaani, Nasaran do Yahudiya, i annabi ɲumun paxatin dalla, i kitabun xaso, ken sabura, sondomun kawa, i ntaxa moxo moxo no xadi, Alla hin konni nta di, i ko gabe ni mani, fasiqinu. Silaminun xa na. Aya li na kida de. N xa bari, i xa na kunduwa. Himbenu ga ntinta, himbe ga ntinta ŋa dina Alla faren ŋa moxo be. An ga bari, an ga ɲini ke Alla n pinnan xoran xallen ŋa, Alla n kannen nan xoran xallen ŋa, Alla kanuyen nan xoran xallen ŋa. Daiman, himbe ga ntinta Alla faren ŋa, an ga ɲini hosiren nan gaba ke ɲa di, dina himbe ga latay. Hosiren xoni nta ɲimine, nxa aw loxono. Da kelle ga runi maniya, aw kanuyen ŋa ɲa himbe da, ma Alla ga na himbe gisini ke ŋa. Bisimilahi. اعلموا. Ke bira mu'minanu xaratu. أن الله Allahu taala. يحيي الأرض Awo ŋuɲe ŋarendini. بعد موتها. Awa ka wa halle de. Ke bira kin taliɲe. Kini ken moxo bandi yani. A ga sondomu benu ga kaba. Aywa, na lato Alla yi. A senŋo Alla da, a na ŋarindi xari, ti Alla n kannen ŋa, ti maxa yanqayen ŋa, ti Alla hinkonnen ŋa. Kini manan kun kamma nan tuubi nan jonkoy. A ŋarindi xari, Alla da ke lahidu ŋutanda. Ila komen maxa gigaran kuti. Kahirin ŋa ni tuubi, kutey ɲagara sondomen bondi tuubi, kutey laxe wara. Himbe ga wa ŋa sondo ŋateya, a raxe wara nan tuubi. Alla ga ra sondomen kalle be ɲa, a lahidun kinaŋa, an ga na sagi katiya. I hay ŋuɲe kanten girindini moxo be de, an sondo mbure ke xa, i wa sahandini na ŋarindi xari. Arna tubu nondo dangani. Bisimilahi. قد بينا الآيات. A ti o ku da ayanun bangandi, لكم, a ga dangani de. لعلكم Awo sinan kun ŋa, تعقلون, a ga na haqire. Ke biren ŋa nasaran do aw yahudiya. I fasiqawun ni Alla faren liyen kani. Yani, yahudiyan xallen ni Isa riyen kani. Gilli Isa gari doron, himbe ga ma toŋondi, ken toxo ɲeni kahiri. Nasara nga fasiqaxu ɲani kata Alla faren bila ga worni. Himmenu ga bugu killen kamma, i na ti kunda fasiqinu. Nga ma Alla faren li halle xoni, himbe ga ma islamiya. Awa, ken fasiqaxu ke wureni, elle, a ɲa kahiri. Bisimilahi. إن المصدقين. Alla to sadaxandana yugunŋa, والمصدقات, a do sadaxandana yaxaru. وأقرضوا الله I ga ra Allahu taala sumu, قرضا awa sumenŋa, حسنا, ken sire siren ga ni. يضاعف لهم. Allahu taala wo jidinde ɲana kun dangani. ولهم أجر Baraje ŋo i dangani, كريم, ken xoren ni, a hay ga sage xari. Alla kuyinden koni, nafaxanden koni, ke sora ta gabe. Aha. An ga ba di Alla nda i sehene, a wo sehene ti yugo a ŋo sehe moxo. Nxa a yere a hagana ti yugondo yaxaru. A yugondo yaxaru. Kini man i'tida'an bi amri as-sadaqa wal infaq. Na ko ndi na haxande Alla killen di, sadaxande Alla killen di. A na ho xoore ɲa sorono silami da. Sabu a ra yaxarun duran ko a di. Na ɲi himbe ga ko nan xaso yugo do yaxare sumbana di. I maxa ri ti a mogu toxo ko. A taxa. Ina ho ga ko, na haxande hasanŋuntaxu di, sadaxande hasanŋuntaxu di, yugo do yaxare su an bana di. A duna naha, a do a laxara naha. Bisimilahi. Walladina, yemmu beno kun ga tonŋundi ti Allahu taala yi, a di farenŋa, kun yemmu, kun tigi tigi, kun ɲa tonŋundi, awa, kun ɲa xenpan kiɲe, i tonŋunde di, ba tonŋunden xenpan ni kiɲe. As-siddiqiyya, o nda ri kata martaban banŋen ŋa, ken ni martaba ɲugo ya yi, fawqa al-wilaya wa tahta an-nubuwa. Aw wala kun kamundi, nxa wo annabi ɲimmaxu ŋure. Ke martaba ya wo xilli as-siddiqiyya. Bisimilahi. Wa shuhada, a do kun yemmu yani, awa seedanun ŋa, i kamandindini konu da, alal mukazzibina min umam. Yani seedan gabenni, yummatonun suni seedanun ŋa. A ho siru. Mais ho sirun posirun xa, Alla haga hun ŋa as-shuhada. Bisimilahi. لهم أجرهم I baraje ŋo i dangani. ونورهم I noro ŋo i dangani. والذين والذين, yimmu benu, كفروا, nga kafirawo, وكذبوا, i ga garankutu, بآياتنا, to ku ayanun ŋa, أولئك, ku maxankuto buru, أصحاب الجحيم, kun jahimi dunkonun ŋa, hillo hillo ani. والذين آمنوا بالله ورسوله, wa kun الصديق, kun الشهداء, i baraje ŋi da, i noro ŋi da. Minu ga kafirawo na garankutu, kun koni, har banta kunda. Kun ŋeni yimbe dunkonun ŋa. Bira kebe Alla a ga laxara hinko, na taga honu moxon ko laxara. Amma yimbe dunke arno kisindi, ma arjanna dunke arna ke ɲoda. Kebe a wa joppana yire. Annamal haya, a wa joppana na ŋarintaxu moxon ko dangani. Na koyoyi howani, sere maxi hinsu gemunday. Maxa xanadi nan bara laxaray. Na koyaŋa howani, an hanna loxo, a tanpiyen gabenni. Wa na haben da kitari xa, anta dumini. An ga ma kontadi, a wo kontonandi. Bisimilahi. اعلموا. A ti xaratu. أنما الحياة. Ti ŋarintaxu. الدنيا. A wucinde penni de. بالنسبة لأمور الآخرة. An ga na ro laxara wungara me wure. A de penni de. Sirina wujine sine kita. Laxara alli mani meni. Laxara alli mani me kita. Laxara ni badanun bada. Badanun bada. Ke biren ŋa sere, an go ni badanun bada ɲa noxu be. Ken xeeri kita moxo, an na here ɲa ken ŋa de. Ken bone kita moxo, an na ŋuru ken ŋa de. Bisimilahi, لعب, di duna su ni, awa, sangi ɲa yi, ولهو, a do sugula ɲa yi. وزينة. Yani, hoho ga hiti Alla n pi duna di. An kamanan sangata, an kuna an du sugula fu. Hoho ga nta na hakkina ŋa laxara. An ŋarintaxundi, Alla ta nda tango sangana. An wo kamana an du tampindi fu. Alli koda, an ɲugu xoren futindi, an ga ŋolle ŋa, inta te hulani, hulani an ga ni sangana ɲa. Alla nda. Ma an wo kamana an du tampindi fu. Alla nda. An ta ni sere. Ibra sere go golle o golle ya. Laxaran piganta di. Ke biren a wara ɲonkolandi, Alla ti an sangana, an du tampindana fu. Bisimilahi, وزينة, a do duna su ni, awa, a su ni sura maxa ɲa yi. وتفاخر. A do wasolle maxu ɲa ni, بينكم. A do me naxandini, وتكاثر. A do me gabondindi ɲa ni, في الأموال. Naburundi, والأولاد. A do lemundi, hakada. Sura maxa, i mina hay. Sere gandi du dabari, ni du dabari, ni du dabari. A ganda bugu sillanga. A ganda irini kandi, ay me o xorotini ingi ye kanga, ini bugiya. Basa tampa wure. A dangana duna sunya nan sagon kita. Wucinan doro. Nan ngaso meya. An tuyi, n ke a na hulani kane kiri, n ke a ro dina hulani a kiri, ke a ni maxa dina hulani. A ganda tuyi bane, an ke man hanari. Ibra. Dunan pingana kembe ke ya. Alla ti, a kumani ŋo sangana, a kumani ŋi du kamma. وأما الطاعات وما يعين عليها فمن أمور الآخرة. Amma batiye be go duna di, a do himbe go sere de mana, ne ga munde batiye ŋa, ken ta xilde ti dunan pi, ken toxon ni ti laxaran pi. Ni n palale mundu, n go himbe yigana, n kore n go himbe yigana. Ni n palale mundu, ndi n kore n go irame be rono xannen ŋa. Ni n palale mundu, o go sete sete ho be kamma. Ni n palale mundu, na xeeri ɲa di, Alla ga ra kebe mundu, na ɲa di. Bon, koy toxo ɲa ni batiye. Bon, an ga nda ke mundu noxa, a mundu mundu moxo ri, kebe ga gemme Alla yi. A ga ti mundu moxo be gemme ya, a mundu ke moxo di. A ga ti himbe nta gemme ya, an da ken toxo. Yo da halale mundunte, haramen toxe, ke biren ŋa ke su ya toxo ni batiye. La ku toxo ni laxaran pi. Bismillah. كمثل غيث. A ti ke biren ŋa, a ti, aywa, duna ga li an kunda moxo be, a ga wa xa lalunŋono. A do duna ga wo ɲemeni hane moxo be, a ti xara misalin bay. Duna ga li a taga hununda moxo be, i kabanten ga wa yi moxo be, a ga wi i sagondi moxo be. An ga na ke moxo hayi, a do a go kusa ga ɲeme moxo be, a wo ke misalin kinna. A ta wo komi kamme. أعجب نباته. Kamme li, awa funti honun pay ga lalunŋondi. الكفار. Soxana ŋa. ثم يهيج. Aywa, a ri ni ɲaxa moxo. Kamme li, a ri moxon sirenni, gunnen sirenni, hon su wo koy a ga li soxana nda moxo be. A toxo kunu ŋa. La. ثم يهيج, ken palle, a su wo kabana. فتراه. An na wari xallaxoyen palle, مصفرا. A wo ɲaana honne temma ŋa, ho saysaye ŋa. ثم يكون. Ken palle, a na ɲa حطاما. Xoso, xoso ho. تذروه الرياح, hanke ŋa wayini. A ɲime. Ke biren ŋa duna hay. Xaxo baane ga ra n jondi baane hakarante. Wundinde an da ken famu. Duna hiti hoyi an da ken famu. Mo kini xaxo ɲime ga na soro. Hon su ɲa soxanu sagon ŋa. A ke wure ni sere be ga ndi sagon su kita duna di. An pin su timme har baane nta kumana. Wocinne, watu ŋorni, watte maxa ri xasoye ŋorni, nabure ke maxa ɲimi few, ke sun toxi moxondi, watte ŋa mari, na hin bonondi, xasoye ŋorni, ثم يهيج, yaxallaxu ŋo kawana, tanu ŋo kawana, ɲimu ŋo kontono, فتراه مصفرا. A haten punce moxo ŋo yillini. ثم يكون حطاما. Wucce halle, a hulani a fati de. Kenni an da su kita, watte ma bonondi, kori mari, ga xasoye li. Alla nta xa hoho ɲaana koy moxo be ga landa. Xasoyen palle ni mani, kalle ɲa worni de. Wati duna hay ke moxo. Amma xawo ŋa masoro xa. Kibida xawo masoro, mullen panke ŋorni, kunendi, kiye ŋorni, hon so ɲemenen xadi. Yende sere be ga mi sawon kita duna xadi xa. Har sa anta Alla mpiɲa. Da duna misalin bay. Ŋa xawo ke di, an ga na himbe soxo, kawayi ndo mullen ga na yirini, ken ŋa ɲini xoni ken sura maxa. Kibida kawayi ndo mullen paxati, an na ken dangindi xeeri di. Wa duna xani ken moxo ɲa, a sire ŋa wa maxa waxati be, ke bire ŋa Alla ga ra himbe munda maxa ken ɲa. Leminaxun paxati, ken ni siroye ɲugoy. Kitayen paxati, ken na yugoy. Hinganta gaba waxati ke be, ken na yugoy. Sahan paxati, ken na yugoy. Wa wuɲime wucce ke xa. Awa, a xari xaxo ɲugoy. Ke bire ŋa, an go himbe waxatindi, an ga ro himbe ɲaana kendi, an pay ken xaxo ɲa de, ken ɲa. Katta ken mullen panken bilagari, katta ken po kunen bilagari. Bismillahi. وعذاب شديد, a ti yangan xataye xote wo, في الآخرة, laxara, sere dangani, sere be ga ra duna sugandi laxara kamma. ومغفرة. Xafari xoren ŋo laxara gilli Allahu Taala yi, a do Alla duŋen xaw laxara, sere dangani, sere be ga ra laxara sugandi duna kamma. Ke be ŋa, awa ŋarintaxu ke duna di, a ma ɲa har baane ya, nanti ŋo birene ti lunŋu ŋa, ho ho he, ma ga nta du daxamuye, ke ŋa ni marasayen daxamuye ŋa, ken baane pe, ken baane ni. An kuna an duguni ke ta. Sere su ga ti ŋo duna kamma, la, duna ya nan kamma. Alla ntuwanu di honsu i renme munda, a wa xanunu ma ga nta duna. Duna buren ti renme ŋa de. Honsu wi xana munda ma ga nta duna. Duna buren ti xana ŋa de. An ga na duna xana ŋa de duna maxa. Ma an ga na duna renme ŋa de duna maxa. A ma kaba kono. Ŋa saba Alla dun konda duna xiri, الحيزبون العلكري. Ti yaxaren xasa bure. koni Hayzabun i di kininga. Hari be xaso da wun kita. A ma lemme kita. A serun benu ga wono kumpo, sere su nta a maxa xadi. Ay ma ya sere sire, ke biren ŋa ken nta xeeri munda taxendi, a nta xeeri munda kandi, a nta ho ho bure halle. Wa duna misalin pay Alla gumu maxa ke moxo di. No a nta xeeri munda i renmen da, a nta xeeri munda i xanan da. Latada mata'ul ghurur, an ga ndu kamma. Wala xarante duna hay. An na laxara hay, a ɲi me waji. Inda ngo laxara yanga xata ɲa munda. Duna sugandi laxara kamma. An na pin suɲa ma Alla bi wara fep. An ga wo laxara xafare ɲa munda, a ro Alla duŋaye, ke biren ŋa laxara sugandi duna kamma. An pin su gemundi koy Alla ga ra munda maxa moxo be. An duna na suro, Alla ga ra na suro. Bismillah. سابقوا. A di ke biren ŋa a go ke moxo di. A ke biren a ga nta me hirini. إلى مغفرة. Katta xafariye xoore ya. من ربكم. Na ngiri a ga kaman ŋa. وجنة. A ra me hiri katta arjannan kay. عرضها. Ke arjanna balliyen ŋa. كعرض السماء. A koy kammun balliyen ŋa. والأرض. A do ŋuɲen balliye. Balliye ni maniya. Ko noxon daruye. A largeur ken ardu. An ga na kanpatu ɲeri taxu, taxu, taxu me raxen ŋa. Na ŋuɲen xa taxu, taxu, taxu me raxen ŋa. Ken ŋa wo bira be kinna ŋa. Donc, ken ɲa wo gemme arjanna a noxon daroyen ŋa. Amma a giloye, ken ŋa ni a longerin ŋa, ay, Alla ma ho koni ken di. Ke Alla ti, an ga ta ŋo laxara munda, an ŋo arjanna munda, an ŋo xafariye munda, ke biren ŋa xara me hiri yere. Himbe nda ho gabe ɲa yere, bira xoore ŋono de, an na ho gabe kita di. Ke su ni maniya, ke ni misali ɲa yi, Alla ko munda bay daiman, Alla na misali ɲa kinnoyi. O ga wo hin famunu moxo be, a wa konni ra ke moxo di, ken bane ya ni. Basana o ku maxa, ho xooren xoni biranpindi, ke ni kammundo ŋuɲina. Sedu maxa, bira xooren xoni ken baɲa ni kammundo ŋuɲina. Bo ken ɲa sabura, o ho xoore, o bira xoore be, o go ken tu, o saxunten go ken ŋa, ken xallen ŋa ni haqe be de, a ra ken misalin kinoyi. Kota Yahudiyanu ɲugo i da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. I ti Umar, a ga nda ɲi an kun ga koni moxo be, i ti arjana noxon daroyen ni kammundo ŋuɲen ŋa. Ke biren ŋa, yimbe na mina ken di. Yani, a ri jaabi, koy tirinde moxo. Aha, xawyen tirinde, an ŋa a xawyen jaabini. Gotinten tirinde, an ŋa gotintan jaabini. Samunten tirinde, awa, an ŋa samuntan jaabini. A ga famunu moxo be. A ti dangani, wuro ŋa ndaro, ke bira kiyen diga mina. Kiyen ŋa ndaro, wuron diga mina. I ti tonŋu, tonŋu, silaamaxu ni tonŋu ɲi. Ke jaabu me ŋo Tawreta di. An ke ma ke ŋara ma xara. Ken palle misali ke wo koy ke. A ro nanti ke yimeni ke yimbana. An kinta ban. Donc ken misali ni do. Bismillah. سابقوا. Karamme sama ken birenga, إلى مغفرة katta xabari xoreya, من ربكم a ga illa ga kamanga, وجنة a ro katta arjanna ŋoruya, عرضها ken balliyenga, كعرض السماء a xoy kammunun balliyen moxon be, والأرض a ro ŋuɲen balliyen moxon be. أعدت I da ke arjanna xoore teli na saw, للذين yemmun dangani, آمنوا kun ga tonŋundi, بالله a wa ti Allahu Taala baanaaxunŋa, a do Alla faarun faaraaxunŋa, ذلك ke arjanna, فضل الله ke yani Alla pasanŋontaaxunŋa, يؤتيه من a wa kinni yemmen ŋa, a ga ra xanu ke be dangani. والله Allahu Taala, ذو الفضل a yani pasanŋontaaxun tunkanŋa, العظيم a pasanŋontaaxun xooren ŋa ni, a pasanŋontaaxun xooren ŋa ni. Arna kinoya. Bismillah. ما أصاب. A di homa kitandi. من مصيبة Gilli kita hosuya. في الأرض. A ga ɲa, a ga ŋuɲe ɲa di, an sora ɲa n kawa, ma jiɲe na bonondi, kanke ɲa na bonondi, xoro ɲa na bonondi, yimbe ɲa na bonondi, ho ga ni an ŋuɲe, a toxinte ŋo ŋuɲe, ho ga ra kita masiba yi. إلا في كتاب, an ga ɲi ni ken ŋo ho sahanteni, من قبل أن, hon kaane, نبرأها, gillo ga ma taga. ولا في أنفسكم, ho ma a yimmenu ga ɲunkin kita gilli, kita hoy masiba yi. A watuwa, a wa i ra katuwa, a jogiya, a dulluya, a wa ne gamuni ma a yimme sere yuwani a remme, ma karunde, ma tintallimma, masibiyan yuwana ken kita. إلا في كتاب, a su kamanten ŋo kitabe di, ku kaane, ku ga wo a tagana. Xaro galen, xaro galen, ko galen. Ko galen. Fanta, fanta jare. Duro galen, galen, har galen. Ibrahima ko ke moxo di, jote ɲimme. Wona me toxono, wona me laxayandi. Lati ho ga ran kita, an ɲimme di, ma n gollen di, gilli i ga ma nda n golle ke taga, a sahanti ŋono nanti ke wa n kitana, ke wa n gollen kitana. A koni mini maniya, o na tu hon su giri Alla ya yi. Na silamin su ke tu, be su a konni, o saxunte ŋa yi. Nga be su nta golli. A wurini, o ga wa tu moxo be nan saxayi, o na golli ke moxo di. Ke ɲeni laxiya ŋa ɲaana. Bismillah. إن ذلك Na ke su saha gilla ga ma ɲa. يسير A newe newenni على الله Allahu Taala maxandini de. لكي لا تأسوا I ra ke kono da ku sabura ga maxa suno. على ما Moxo kamma. فاتكم Himbi ga ra ga fati. ولا تفرحوا I ra ke kaga da ku sabura. A ga maxa dagaran xara ɲaxali ti honga. آتاكم Alla ga ra ken kina xa yi. I ra ke koni ken ɲa sabu dangani. Himbe ndan kita, an maxa an sunondi. Ke ɲi ɲaana. An ga na himbe yimbe kita an sagoyi. Ay, Alla ya kufa de. Alla ra kinanga gilla nga mari. Maxa ti n tuwaxu ɲaana kininga, n panka ɲaana kininga, n gotintaxu ɲaana kininga, n sobe ɲaana kininga. A tu gilli nga mari. Ti ɲi ke kitana. Kebe nga ra futaxa, a koninten ŋo nanti may ke kitana. Isa Alla ra o xibaari ke, o na ken tu. O na tu hinsu kamante a sentira, i ke kite ɲini, a di lamuruye. Bon, ke ɲa sabuni o ti ɲaxali dagaran xara. Basa ɲaxali, hadamaren diga moxo ɲani ke ŋa, an ga da xeeri tango ɲaxali, nga maxa dagaran xara, na mungu neman kini ndana ŋa. Sunon xani, hadamaren men taga moxo ɲi, higa ndan kita, a ga nta landa, taban, hadamaren me an ŋa suno. Nxa, ken suno maxa diga tanga noxu, himbe ga wan dinan bonondini, a ga wan poraxun bonondini. A tu doro nta giri Alla, a koni nta landa, nga giri Alla. Sono maxa ro ran gabondi, na bugu ran gabondi, ma go ina maxa hiya. Bexuye ni maniya suno moxo bure, a do ɲaxali moxo bure. Ke bexuten. Bismillah. والله Allahu Taala. لا يحب كل مختال An ta xanundini janka ŋasana be su ya. فخور. Yani dundare be su ya. فخور, ken ga ni wasane. Sere be ga wi du xorondini. Alla ga ra himbe kinanga, an na ken ŋaran kamma. Nan du daro ti ken ŋa, Alla ti ken ta munda. An nan du darno ti mani, i ke ra ɲanda gillanga mari. I nta waso a na munda, an ga sono ti mani ya. I ke ra ɲanda gillanga mari. Ken ni maxa yanqa, an na maxa waso. Ken ɲa li Alla da xeerin paxati. Bismillahi, الذين, an na tu yemmu benu xa, i ga wa xutunganaxunu ti wajibinun ŋa, i na tila xari na seru ɲamari ti xutunganaxun ŋa, ti ku yemmu, gongonde xotonŋu kunda. An ɲimme xallen ta kitene, awa himbenu ga wa ɲaana, an na kun xara, an nun xara moxon bonondi. Alla ga ra ŋa jaxa himbe ya, a ɲa nabure ya wo, a ɲa jama ya wo, a ɲa lemme ya wo, a ɲa tuwaxu ya wo, a ɲa hanka ya wo. الإنفاق في سبيل الله, a mundini ke su ya di. Ku su ɲa mbalaxu i moxo sirendi, awa xilli ti xutunganaxu. Xeerin ta ɲimme di, a go himbenu di xa na kun bugi moxo siren kamma. Ke biren ŋa bonu hilli wa an kamma. A konintenŋu, الدال على الخير كفاعله. Sere be ga wo serun ŋa lahu siren ŋa, a na baraje kita, koy himbenu ga ra ɲa. Ke moxo ni, an ga na serun ŋa ra golli bure ɲa. I golli bure ke junubun ŋa ya de, an be ga ri wara i xana, an xana a me kita. Bure ŋa ken ho bure. Bismillahi, ومن, yemmen be, an di halle koyi wajibin ŋa. فإن الله A kaman na tu Allahu Taala. الغني Alla tigi tigi ya ni tunka karinten ŋa de. الحميد. Tiga tunka ɲa ni de. Alla ga ti ke ni wajibi an kamma an na ɲa. An naburendi, an tuwaxundi, an pankandi, an jihidindi, an da an palle koyi. Ti Alla hamminta ŋa de. Alla karinten ŋo bakka an da an po ke su maxa. An na ɲime a da, an ga nda ɲa. An na ɲime a kamma, an ga nda toxono. Wa hamid, a tiganten ŋo ko moxon suri. Alla tiganten ŋo moxon suri. Bisimilahi. لقد أرسلنا رسلنا. Abadi o kura o malikan parun ki kata annabi ɲimmun ŋa. بالبينات. I di ti dalli banganton ŋa. وأنزلنا الكتاب. O kura kitabe yankanni. معهم. Kappa malikanun ŋa. والميزان. O da ladiraxu telenŋuntaxun xa yankanni. ليقوم الناس. O da serun nan sigi. بالقسط. Ti telenŋuntaxun ŋa. وأنزلنا الحديد. Ke biren ŋa. Kitabu keni tuwanun xallen ŋa. Xara bangandi, a wajibini tuwanun kamma. Aha, i ga xutunganaxu ŋeni tuwaxun bangan balaxun ŋa, i na tuwaxun bangandi, na sanqi, na Alla faren maxan kuton bangandi, na sanqi. Tilinŋuntaxu, a wajini be su kamma. Bisimilahi. فيه بأس. O da mexen xa yanqandi, فيه بأس, gajaŋen ŋo mexenni, شديد. Ken xotenni de, gajaŋen ŋo ɲaana tay. Keni a masiba ŋa. Nxa na ha gabe wadi, serun da ŋa ni ken do gajaŋe ken ta bana. Ibra tora ŋa di, an na gawun na haŋay. Wa ke da a ken moxo di. Ho ho ga nema yi Alla ga ra ɲa o da ŋa ni a ɲa moxo sire, o xeeri ŋeni. O ga nda ɲa a ɲa moxo burendi, awa, o tora ŋeni. Mexe ɲanka xa moxo. Mexe ɲimme i me ya ɲanka wa. Ma wurene ya hon sulla silini ni jiɲa yi, jiɲa ɲanka baka kamundi. Mo ku digamu hilli wono. Ibn Abbas wa radiyallahu anhu, Ibn Abbas a ti, o hawa Adama ga ni yankana, a ro mexe ɲoku karagidi do me. Kun mexe ɲoku karagi, aywa, kun ni tagandi honu ɲi, wo tago maxa. I go mexen katunu himbe kamma. A do wuluma, wuluma ɲeni wodi kebera, a de marto. a do xanpa. A do i ga wo mexen botono ti himbe ya. A do i ga wo mexen xasana ti mexe be ya. Ku karagi. A do ku yanqa baka arjanna di, Ibn Abbas ti kundu ŋa. Ke sabura tagu ŋotini ti kuɲini duna ren pananga. Bay tubaxun ta ɲana ku karagi halle. Ibn Abbas a wotini ti o hawa Adama do ku karagi yanqa baka kamundi. Tani, a do marto, a do xanpa, a do xasade, a do mexe botoho. Abdullahi wa konni bun Omara, a ti Allah farsa sallam a ti de, a ti xeeri xooru naxati wono, Allah ra kun yanqandi bakka kamundi. Duna nta sikki kun palle. Ti ken ni mando maniya, a ti mexe, yimbe, ji, sappe. Bisimilahi. O da ku kini mani sabuda. وليعلم الله من, ku sabura yemmen, Allah na yemmen tuwaxu mbangandi be su dangani, kunga wa denan demana. A do i go Allah farun demana. Na ɲi i wo awa, i wo mukken noxunga, yani lahara i ma wari, a muxunten ŋi ya. Xayra mugu, tanganda Allah di farun dema, ke birenga tinna hangayi, i saxu kenga, ken bil ghayb. Allah ra kuriti, na tuwaxu liti, na naburi riti, na mexe riti. Xara ɲani dinan dema. Ke bira sere be gandi xallen Allah dinan dema, a na bange taga honunda. Sere be gandi xallen Allah di farun dinan dema, a na bange taga honunda. Yani ينصرونه ولا يبصرونه. I wa demana, nga i yaxen tay de. A ga ti na ɲa, i wa ɲana. Ini ken ŋuren himinu ganta ɲana xa hana, ken ga banganten ŋo. I mi tuwaxu ɲana Allah xidima, a dina. I mi naburi ɲana Allah dinan xidima. I mi mexe ɲana Allah dinan xidima. Allah wo ken xatu. Taga honun xa hana a ra bangandi da i ra tu. Taga honun xallen ta loxari de. Taga honu ɲani Allah sedanŋa ŋuɲendi. I ga na ti himbe ra sorondi, an da sorondi. I ga ti himbe ra bonondi, an da bonondi. Bismillah, إن الله, xaratu Allah Taala, a yani semben tunkanŋa, a yani nindananŋa de, a ra wi dina ke demana, na ɲi a ga tuwaxunu ku he, a ga naburu ku he, a ga mexu ku he. Xa ra ɲa, a ra sabullo kuri mani sabura. Awa, himbe ganda ɲa, an na nahan kita. Himbe ganda toxono, an na toran kita. Allah karinten ŋo, هو الغني الحميد, kuma gara koni moxo be. Bismillah. ولقد أرسلنا نوحا. A ba ti o ku tunkan xindi Nabillahi Nuhu ya. وإبراهيم. A do o ra Nabillahi Ibrahima xi. وجعلنا النبوة. O da annabi ɲimmaxu ɲa. في ذريتهما. Nuhu do Ibrahima dibo kunni. والكتاب. A ro kitabun su, Tawreta, Injil, Zabur, Qur'an. Yani,